Andalucía ha iniciado la vacunación de 135.000 docentes y no docentes de colegios e institutos públicos, centros concertados y privados. El proceso que se inició en Jaén y Granada y que se extenderá al resto de provincias andaluzas va dirigido a menores de 55 años y serán inmunizados con la vacuna elaborada por el laboratorio AstraZeneca. Por provincias en Cádiz van a recibir esta vacuna más de 7000 profesionales pertenecientes a Educación. En concreto y según fuentes de la Junta de Andalucía, a lo largo de esta semana está previsto que se administren un total de 7050 dosis repartidas entre los diferentes distritos y áreas de gestión sanitarias. Así, en el campo de Gibraltar serán 1.300 en el área oeste y 1.200 en el área este. En el distrito Jerez-Costa Noroeste se pondrán 2.600 vacunas. En el de la Sierra de Cádiz, 950 dosis. Y en el distrito Bahía de Cádiz-La Janda se prevén un total de 1.000. Cabe recordar que Andalucía ha administrado un total de 600.000 vacunas contra la COVID desde que comenzara la campaña de vacunación el pasado 27 de diciembre y hasta el 21 de febrero, lo que supone casi el 90% del total de dosis recibidas.